Dumelang hle metswalle ya rakgadi, ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisa letsatsing la kajeno, ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse, le se le itukisitse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Mme jwale hee baratuwa ba ka, re tlilo kena ditabeng tsa rona tsa letsatsi la kajeno. Empa pele ho moo baratuwa ba ka, rakgadi o tlilo re binela, ebe ka mora moo ebe rakgadi wa rapela, ka mora thapelo re tswela pele ka ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno tseo rakgadi a re tshwaretseng tsona. Mme hee metswalle ya ka, le tlilo bina le nna hee hobane ke a tseba hore lona le bana ba tsebang ho bina. Jwale hee baratuwa ba ka, re a qala jwale re bina pina ya rona ya letsatsi la kajeno, re tsebe hore re iphuthumatse. Jeso wa nthata emna, hore yalo mangolo, ba banyane ke ba hae, ba fokola o matla. Jeso wa nthata, Jeso wa nthata, Jeso wa nthata, ke jwetswa lengolo. Amen. He metswalle ya ka, mme jwale he re tlo inamisa dihlooho tsa rona ha re tlo rapela. Ntate Modimo, re a leboha Jehova ha o ile wa re boloka matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Modimo wa rona, re leboha mpho e kgolo ya bophelo. Modimo wa rona, re a o mema hore o tlo be le rona thutong ya re tlo e fumana re le bana kajeno, re tle re utlwisise se bolelwang ke yona. Re beha tsohle taolong ya hao jwale ka lebaka la Kreste Morena, ha ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, metswalle ya ka he, jwalo ka ha le se le itukiseditse ho utlwa pale ya rona ya letsatsi la kajeno, baratuwa ba ka, ho thwe ho ne ho ena le mohlankana wa motse o mong eo habo ho neng ho ruwe haholo. Mme he baratuwa ba ka, ho thwe mohlankana enwa habo e ne e le diphoofolo, e le dinku, e le dikgomo, e le dipudi, e le eng, e le eng, e le diphoofolo tse ngata, e le hore ho ne ho hlile ho entswe jwang, ho ruuwe. Habo mona e ne le boruing ba diphoofolo le dintho tsohle. Ra tseba hore moo e leng borui ba diphoofolo, e ba le borui ba dijo tsa masimong. Tlala ha e etse jwang, tlala ha e be teng. Mme he metswalle ya ka, ho thwe itse ka letsatsi le leng mohlankanyana enwa a re ho ntate wa hae, ntate nna jwale ke se ke hodile, mme ha ke se ke hodile tjena, ke kopa hore o mphe karolo ya ka ya lefa. Ke kopa o mphe karolo ya ka ya lefa, o mphe dintho tsa ka tseo o di hlophisitseng sebakeng sa ka, e le tseo o mphang tsona hore e be lefa la ka. Metswalle ya ka, mohlankana enwa ho thwe habo bane ba le babedi, jwale yena e le e monyenyane. Jwale he metswalle ya ka, ho thwe ntate wa hae ha ka ba a hana, ha ka ba a mo phehisa kgang, o ile a hlopha tsohle tseo a neng a ka kgona ho di hlopha, yaba o di neha mohlankana enwa e leng mora hae e monyenyane. Ho thwe ha qeta ho mo fa sohle seo a neng a se hlophisitse hore e be lefa la hae, mohlankana yaba o nka thepa ena yohle kapa dintho tsohle tseo ntate wa hae a di hlophisitseng, a mo fang tsona e le karolo ya hae ya lefa. Ho thwe yaba mohlankana o a tsamaya o ya hole le motse wa habo, kapa hole le naha ya habo, moo a ilo ja lefa lena la hae hona teng. Ho thwe ka nnete o la fela yaba o ja lefa lena la hae hona mono ma leng hona teng, o bitswa ka mabitso hobane jwale o ne a entse jwang ka moo, o ne a tshwere, a na le seo mang kapa mang a ka iketsang motswalle wa hae a mo atamela. Mme he baratuwa ba ka, ho thwe yaba o ja lefa la hae, o rumutsa ntho enngwe le enngwe ya hae, a e rumutsa, a e rumutsa, a ja le metswalle ya hae
ebe ho fihlelletse dintho tseo tsana di fuwe habo di fela. Ha di se di fedile metswalle ya ka lenana ho ile hwa etsahala jwang? Yaba o sala a le monto ka monana, a se a sena motswalle, a se a sena mangwe a mo atamelang, e se le motho fela a tsamayang a le mong a sena letho. Motho mono mana le hona teng naheng ena ya na ile ka lebola ha e teng ha wela tlala e kgolo. Motho yaba mohlankana o sotlehile jwale ha sana letho, o a lapa, o hlobotse le diphahlo tsa hae jwale di fedile, o se a le maranta. Yaba jwale wa utlwa hore ka nnete ke bolawa ke tlala, a nka qeto ya hore ke saya mane ha morui e mong motseng ono a neng a le hona, morui a ruileng dikolobe metswalle ya ka. Yaba o ya moo o ile ho kopa hore ke kopa hore ke mpe ke dise dikolobe tsena tsa hao, o tlo mpo o mpatale ka hore o mphe dijo hobane jwale ke bolawa ke tlala. Hothwe morui wa dikolobe ka nnete o ile a fela a mo fa mosebetsi wa ho disa dikolobe metswalle ya ka. Hothwe mohlankana ya ba wa lapa ha ntse a disa dikolobe jwalo, hothwe ha na lapile ka nako enngwe o ne a nka le makgapetla a jewang ke dikolobe, ebe wa a ja, a nka makhokho a lahluweng mono hokong ya dikolobe, ebe wa ja ka lebaka la tlala. Baratuwa ba ka, jwale ditaba tsa mohlankana eo, hothwe ditaba tsa mohlankana enwa di ile tsa fihla boemong boo a ileng a ihopola hore ka nnete ha ke hopola hore heso kwana ha ntate wa ka kwana bohobe bo tletse dipitsa, ha ntate wa ka kwana heso ntho enngwe le enngwe e teng, ha hona tlala e tshwanang le ena e nqetang. Banna ekaba ke tla etsa jwang? Ka nnete nka mpa ka etsa jwang? Ka kgutlela heso hobane ke a tseba hore heso le badisana ba teng ha ba bolawe ke tlala. Hana nna jwale e le heso ka nnete nkeke ka kgutlela teng, ke tlo kgutlela heso, ke tla kopa tshwarelo ho ntate wa ka, ke be ke mmolella hore ke sitetswe lehodimo le yena, e le hore ntate wa ka a tle a nkamohele. Tlala ena ha se nka ba ka e mamella ena ho hang. Mme metswalle ya ka, hothwe mohlankana o ile a boela morao a hopola habo ha utlwa hore lefatshe le mo fetohetse. Bana ba ka, lefatshe ha se mma ya motho, lefatshe ha se ntata motho. Mme baratuwa ba ka, itse ha bona hore lefatshe le mo fetohetse, a tsamaya a ya habo, mme itse ha kgutlela morao, ha fihla habo, yaba bana ba ka ntate wa hae o mmona a sa tla le mane hore yelwa ke ngwanaka ya tlang le mane. Ebe banna ekaba Modimo o nghauhetse hakakang ha hlaha a ntse a phetse. Seo ntate wa hae a neng a se thabetse fela ke hore ngwana hae kapa mora hae o hlaha a entse jwang, a ntse a phetse. Metswalle ya ka, hothwe o fihlile habo, ntate wa hae o ile a mo mathela, a fihla a mo haka, a mo thabela hore ngwanaka o sa ntse a phetse. Ha ke re metswalle ya ka, mme ke enwa o kgutlile a kgutlela lapeng a ntse a entse jwang, a phetse. Yaba ntate wa hae o mo tshwaretse ka tsela e jwalo, o a mo aka a bontsha thabo, ebile a bolella bahlanka ba hae e leng ba hiruweng mono hore banna tshwarang pohwana e nontshitsweng le e hlabe, hobane ke thabetse hore mora wa ka o kgutletse kae lapeng. Le e hlabe le be le tlise lesale la kgauta, ke mo kenye lona ho bontsha horeng ke mo amohetse. Baratuwa ba ka, e la ba thabo e kgolo lelapeng la bo mohlankana enwa. Jwale baratuwa ba ka, taba ena e bontsha hore le ha o ka ba jwang kapa jwang, le ha motho a ka etsa diphoso tse kgolo, fela a nne a hopole hore ke lokela ho mamela kapa hona ho hopola taelo ya batswadi ba ka, hobane taelo ya batswadi ba rona metswalle ya ka, re lokela ho e ngola ka mona ka pelong, re be re ngole le kelellong tsa rona. Ditaelo tse ba re fang tsona ke tsa nnete, ke tse re isang tseleng ya nnete, mme ha rona re ikgethela ditsela tsa rona ha re le bana di a re qaka, hobane ke re lefatshe ha se ntata motho, ebile ha se mma ya motho. Jwale metswalle ya ka, re tlo bala temana ka mona ka ho maele, e leng diproverbia kgaolong ya 4. Re tlo bala temana ya pele le tse latelang metswalle ya ka. Re tle re utlwe hore na hantle motho kapa ngwana o lokela ho ba jwang. Mme mona kgaolong ya 4 ha re bala ka mona ka ho diproverbia metswalle ya ka, e re melemo ya bohlale, e le hore baratuwa ba ka, re lokela ho ba bana ba bohlale. Mme ke kopa re utlweng hore na ngwana ya bohlale o tlameha hore a be jwang. Mme temane ena ya pele metswalle ya ka, e reng melemo ya bohlale,
e re bana mamelang thuto ya ntata lona, le ele hloko, e tle e le ruise kutlwisiso. Ke le nea thuto ya sebele, se foralleng ke hona. Ha ke ne ke le ngwana ya ratwang ke ntatae, ngwana ya mong fela, sebokotswa ke mmae. Ntate ana a nthuta a re, polelo tsaka di se tlohe pelong ya hao. Boloka taelo tsaka o tle o phele. Boloka taelo tsaka o tle o phele. Re a utlwana he metswalle ya ka. Re badile le temana ho tloha temaneng ya pele ra fella temaneng ya bone. Ho diprofobia kgaolo ya bone. E le hore metswalle ya ka, re a utlwa hore na ngwana o tlameha hore a be jwang hore a tle a be le molemo wa bohlale. Hore o le ngwana o fumane molemo wa bohlale, re a utlwa hore na o lokela ho ba ngwana ya jwang. O lokela ho mamela taelo ya ntatao. O lokela hore o e utlwisise e tle e o tswele molemo. Ha ke re metswalle ya ka. Mme he baratuwa ba ka, ha re se re badile ditemana tse re rutang hore na melemo ya bohlale ke efeng. Re utlwile hore melemo ya bohlale ke hore re mamele ditaelo tsa bontate ba rona. Re utlwisise seo ba re laelang sona. Mme he metswalle ya ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Re ithutile kajeno hore re lokela ho ba bana ba bohlale. Re tle se ke ra ba disono, re se ke ra tshwana le mohlankana yane e ileng ya re ha ntsa ineha lefatshe a utlwa ka re lefatsheng ho monate. Ya ba jwale o kopana le mathata, mme jwale a tlameha hore a boele hae a lo kopa tshwarelo. O na sa fosa, empa o ile a fosa kae? Qalong. Ya ba utlwa ekare o se a le moholo, o se a lokela ho etsa jwang? Ho etsa borata. Jwale ngwana ya etsang borata, baratuwa ba ka, lefatshe le ya mo tjekela. Jwale he baratuwa ba ka, ke kopa hore re feletseng ditaba tsena tsa rona tsa letsatsi la kajeno, re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo, re a leboha. Re leboha ka thuto e re sa tswa e fumana re le bana. Re kopa o e hlonolofatse, re tle re etse ka yona, re be re utlwisise se bolelwang ke pale ena ya letsatsi la kajeno. Ntate Modimo, re beha tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang, ha o ntse o re etelletse pele. Ka Kreste Morena, amen. Amen he metswalle ya rakgadi. Ho fihlela nako e tlang metswallenyana ya ka, rakgadi o sentse ya re lebele le letsatsi le hlonolofetse. Ka Kreste Morena, ha ho be jwalo, amen.